Da·o ia MP election-o sakbri candidate gnang. Saksara ong·jok Congress-ni candidate Saleng A Sangma. Saksara ong·jok Zenith M Sangma, TMC candidate, saksara Laben Marak, independent candidate ong·a. Haida na·songona Congress candidate i·bama i·bakujama, indiba an·ching Salgrooni, North Garo Hills-ni area-rangona bang·en Congress-ni candidate uine dingtang dingtang kattarangko aganenga. Mongsongbate bini agangipa kattarangara CAA inena, Citizenship Acquire Amendment Bill inena. Ripengrang, ia Citizenship Amendment-de an·chingna maming jajrengani dongja. Name dake chanchiode aro ortoko ma·siode, iakode aganani kattan dongja. Indiba ia candidate-rang MP candidate ong·eba, ia CAA-ni ortoko name dake uijani gimin, an·tangtang ma·sijringjani gimin, na·simangna ong·ai ong·jai kattarangko aganenga. CAA-ni ortode, Bangladesh-o donggipa Hindu toromko ra·giparang, Pakistan-o donggipa Hindu toromko ra·giparang, Afghanistan-o donggipa Hindu toromko ra·giparang, ia India-ona rikgalako man·giparang, a·songo rikgala, Bangladesh-o rikgalako man·giparang, India-ona katbapile, ia citizenship-ko chingnaba on·pabo ine bi·giparangnasa ia citizenship-ko on·na ia tik ka·gimin ong·a. An·ching Meghalaya-o citizenship-ko on·na, darangba Bangladesh-ona katbae angna ia Meghalaya citizenship-ko on·bo, Pakistan-o katbae ia citizenship-ko on·bo ingipa saksaba dongja. Aro ia CAA-kode Meghalaya gimikon Scheduled Caste area ong·ani gimin, an·ching Autonomous District Council dongani gimin, exempt ka·gimin watchanggimin ong·a. Uni gimin CAA-ni kattako aganani orto dongja. Name dake candidate-rang an·tangtangan uijani giminsa ia kattako manderangna tom·mikenga ripengrang. An·ching chanchiate nibo, Garo, an·ching Meghalaya gimiko sak 60 MLA-rang gnang. Congress party-ni MLA-rang baitasak donga Meghalaya-o? Khasi Jaintia Hills-o sakbri, an·ching Garo Hills-o sak 24-ni saksa, Saleng Sangma. TMC-ni MLA Meghalaya gimiko baita donga? Garo Hills-o sakbri, Khasi Hills-o saksa. Charles Pyngrope donga, sakbonga. 2019-ni MP election-ni result-koba an·ching niatna nanggen. Gimik gimang an·chingni parliament-o sak 542 MP-rang gnang. Sak 542 MP-rangoni Congress Party sak 48-an man·rikaha. Indide, da·alo ia Congress Party-ni candidate-na, ia TMC Party-ni candidate-na, independent-na, maming party donggijagipa, sorkari donggijagipana vote ka·ina mai namgnikoba nigen. Na·simang MLA aganenga, ia sorok namja, nambebea. Maina 2018-o bia Congress-o chakate MLA man·a. NPP-sa sorkariko rika. Maina chinga Congress-ni MLA-na development-ko on·gen? Chinga on·ja. Uni gimin na·song sorok namja. Uni gimin da·oba an·ching NPP candidate-ko watchange, India sorkari baksa chape rikpaenggipako ua galchange, Congress candidate-na Salengna on·atode ortoan dongja.